Wbrew różnym durnym stereotypom, grzechem nie jest każda rzecz, która daje nam rozkosz, przyjemność, orgazm albo dodatkowe kilogramy. Wcale nie na tym grzech polega. Grzech jest kwestią relacji. No powiem tak. Bóg wybrał za określenie grzechami wszystkie te rzeczy, w których inwestowanie, które gdy w nie brniemy, w pewnym momencie sprawiają, że na końcu kabla usłyszymy słowa: więcej do mnie nie dzwoń. To te rzeczy są grzechami. Pewne rzeczy nazwano grzechami, żebyśmy nauczyli się dojrzałości. Zacznijmy od końca dekalogu. Nie będziesz pożądał domu, ani żony, ani roli, ani sługi bliźniego twego. Wiesz co? Mam dość twojego jojczenia, jak to źle ci w życiu, jak to wszystkim zazdrościsz, mi zazdrościsz. I mam dość twojego lenistwa i dajże mi wreszcie święty spokój. Przeciw bliźniemu twemu nie będziesz fałszywie zeznawał. Kotek, no opowiadałeś na mój temat masę bzdur. Nakłamałeś. Nie chcę cię znać. Nie kradnij. Ja ciężko pracowałem, wiesz. Robiłem co mogłem. Dawał mi to radość. Naszym wspólnym przyjaciołom dawało to radość i mojej rodzinie. A ty zacząłeś to zabierać. Idź sobie. Nie cudzołóż. Wiesz co, kochana? No, obiecywałeś bzdur facetowi, którego obie kochałyśmy. Straciłam przez ciebie i jego, i dom, i przyjaciół, i dzieciaki. Nie odzywaj się do mnie. A on? Też tobą gardzi. Pamiętasz go? On przez ciebie nie żyje. Nie będę cię bronić w sądzie. Czci ojca swego i matkę swoją. Słuchaj, wiesz co, oboje rodziców mieliśmy do bani. Naprawdę, ale mogłeś być na pogrzebie. Chociaż tyle. Nie przyjeżdżaj tu więcej. Obyś czcił święty dzień szabasu. Ciągle tylko praca, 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 te twoje sukcesy, twoje super sukcesy, wiesz co? Ja cię nie znam. Dzieciaki też cię nie znają. Zostaw sobie ten wymarzony dom. Prawda. A nam daj spokój. I mamy jeszcze trzecie przykazanie. Byś nie brał imienia Bożego do czczo rzeczy. I taki Bóg, wysłuchawszy tego przez całe twoje życie, mówi ci w pewnym momencie: wiesz co, mówisz o mnie jako śmieciu, spadaj. Drugie, karmisz się wyszukanymi bzdurami na mój temat, które sam wymyśliłeś. Nie chciałeś mnie nigdy poznać. Spadaj. Pierwsze przykazanie. Ja, Pan, kochałem ciebie, jakbyś był moim jedynym stworzeniem. Najbardziej w całym wszechświecie. A ja dla ciebie byłem tylko jednym z wielu bożków. Serio. Nie wiedziałem, że Boga można aż tak wydymać. Spadaj.